kum ka jing lekmen hadin ke jingwan jong sengi Christmas bat haswa ke jing pediang yau snem mu bethamai kas at lendo sports and cultural club kala penha perdano ia ka lempung ilekai football ka bela penlong hai kini sengi ki bladam ia kini ke final jong lempung ilekai football ka bela tip kum ka open to all knockout football tournament la penha perda ha ka arpu pratrik unok pra arjar arpsan ha ke bagi ar terligi kenuhni lekai ki bela kini ia ke nam ladu ki kentup ia ke saat lendo FC Persya ia ke Dun FC ka jingi lekai ka long ka basong shit bha da ka jingwan poi jong ki pajba ketika thany ban kersian hila ka jong ka kenhun ha ka bakhat du ka saat lendo FC kala long ka nang job da ka bathap hadu saukol ia ke Dun FC ka balala ban penpai kala tang shikol Hagani kesengi u Presiden jong ka Umsning People's Front u Dr. David Lengdo u lawan poi ban penha perda kum mukong san ha ka jingi don lang ki riurang ba ka thany ki bakentop mi ki nong kit kam jong sports club ki bakentop ya ba Wildstone nong bri u Presiden u ba Martin Mopnyang u Secretary nang tau ba PBCM u ba D Mopnyang lembat ki we Kasat Lengdo FC kum kaladu kala yo benra ya kesong pisa ka balai pau hajar tengka rengkat ke trofi kum ka kusnam Bat ke Dun FC kum ke kenhun ke buan bar kalau yo ai ke song pisa ke bakhat san hajar teka rengkat ke trofi kum ke kusnam Jersey number 5, Yogor Elroy. Jersey number 4, Pendap Thonglam. Jersey 16, Silver Star Karaji. 14, Traubor Warapi. 11, Ivan Sorsha. Number 2, Agnes Lengdo. Number 10, Paul Lengdo. Number 3, Frederick Lengdo. Tôi đây tiếp tục đi làm ta này cả năm đâu tôi xin tiết ra thêm nào dân đâu tập tân Kalau kong gini, kin pelai lu cisha ipi nak cisha te syakum kamtam ka perkat perdain ke jompi, pijile kai ke jompi kan wanlam ke jing kalai kin lang salang ke jungi kan penki kan perhem ki kon samla, bande nang kata andre ngakwa haman bagi jile kai ba pikot inga komu kongsan ngakwa ban ai jumut ba ba pide kong ke shnong ba pin shimi ke jingket kli ba pin say ki kathai samla ki kathai ki hep ki kon ki barit Mengini kesengi rangwan setisa soyong hakabang ayo I bagi school naga government but ki school private but ki wewe pat ki kena ki badang under 14 under 12 ki alengkai kacik tenan ngai ki alengkai tang tang ki kejat ya kabor ki lat cerut kabol ka khamdai re kacik tenat ke jongki ban alengkai kalong ba nama bala permelin ya ki nadu bagi nang kena untuk nganget ba kini ki klung kena kenom dalaleru kenom hab hagi jing shate shakum nege jingmelin basnil kaktin ublai nege ta proverb gong ba pikai yu kena nadu bo dangret hakalenti ka ba pikwa e u bo unyan pe onda ula he lasan ularang ba unungkan rea shunaka perlo pi hagane ka pon ngakwa ban ong yipi ba wanam pep shu wanam shwile kai bangja wanam ile kai skutanat yele kai na maga sport kare ka way ban pelong yipi ba pin boy shikatong ba pin boy shakata ka ban sendor ka laway ka jompi ka jingim ka jompi ka finlong ka kamay ka GP finlong rula baga sport balan pendap ka jenun kam jompi ka sam ka jompi ai ku play yai bading ibalawan sieng bat ibalai keren manga ban nganwan bentah ngiyo bentah hagni ka jile kai ka jompi ngala kemen bandon ni kani ban ka smiru kalong ka ba lanu kan poino kata ka tournament jisiang la bakla nama gidan nang nina saat kibakot ka saat her rukot ka saat red rukot tigidan skuway panagani ka snong saat red saat her kibakot banganwan tengah confused kendian tenre ap kendai terik kene bangla set alam ngalabu ka reminder hapo jong ka mobile phone jenga bat hapo ka diary jenga bang atho bangkan ma wan chini ai ku play kongret theret iba iru ila bega way na ki ngalong kami
kabalong aktif ha benta joge imlang salang habide bagi jing tray mansko ba blen kerkui kongret ban kerkui yang sem jungi pat khamtam yakini girang ba berolang bangi ne kapor iba ikan try junga I tememesan SR bina bidang mani ni kapor aku beli iru kunjo gini gelong kemi dalam mani kon samla ya rurang ba di asisten rang ba sno blade kerkui pi barangai bo blade ai jing start champang mono ba penya ke sno ke thau jong pi khantam kathma ka ba kasnong ke le menta ke emlang salang ke le menta kare ka weina kathma ka bangi le kai ka bangi tet yakka kunga silent war kathma ka ba jar jar